Hasteo BJP IPFT hapang phaiphuru samani tongo tei tabukbo sawino tongo, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas kok wngkha jotoni logi, jotoni hamkrai tei jotoni poito. O kokrok buini dophani sakao kaham khe palaijakna, phiya Tipra dophani sakao o kok tang mungsa phano kokmung kwrwi. Tamoni hinba Chongmaribo Sabka Saath hinphano Chongmari paikha khe hamkraini lamao thangmani nukjakya. Nwngjaknai twi sal brwi romwi mayani bagwi Mungiakami amchaini lukurok haino hai gola baltin twi lahar kotor kasuna nangkha. Mungiakami amchaini Santi Kumar Debbarma sakha, DWS ni SDO Omor Prem Jamatia no waitham waibrwi koimung bwlai rwkha. Nwngjaknai twi jwngjalno twiwi phiya mungsa kok sayani bagwi tini October 13 salmario kamini bwrwi chwrai chwla khobwi jolilai lahar kasuna nangkha. Phaio ta, kom bes. Hingkhe mo khe be 4 din dhore ekkebare twi se kaham bai phailiya. Hingkhe phailiya hingkhe twi to joto bai se somosya. Twi chwng ma uisona bo twi nango, khina bo twi nango, joto kisu twi jaga se twi nango. Hingkhe dino waisa phano chwng twi ma nango ta. Hingkhe jagi khe regular bo rohoro dino waisa. Hingkhe waisa bai to aswk bai kaya bwle. Hingkhe 1 ghonta, 1 ghonta ni phai se ayang thana khe mo hacha. Ekkebare speed khe rina nango chini mono. Speed to tai tang speed abo. Abo tongo se chwng phaio ta, kom bes. Hingkhe mo khe be 4 din dhore ekkebare twi se kaham bai phailiya. Hingkhe phailiya hingkhe twi to joto bai se somosya. Twi chwng ma uisona bo twi nango, khina bo twi nango, joto kisu twi jaga se twi nango. Hingkhe dino waisa phano chwng twi ma nango ta. Hingkhe jagi khe regular bo rohoro dino waisa. Hingkhe waisa bai to aswk bai kaya bwle. Hingkhe 1 ghonta, 1 ghonta ni phai se ayang thana khe mo hacha. Ekkebare speed khe rina nango chini mono. Speed to tai tang speed abo. Abo tongo se chwng. Kamini lukurok pal khlai lahar kasuma nugwi twi motor saloknai Salen Debbarma phaiwi kok sapaikha, nokthai bangmani bagwi salo damsani kwbang twi rwi maya hwnwi. Phiya lukurokni jolimung tei twi sanmungno rwgwi tinini simi salo waini khlai twi rwna gosima bai lahar kasuma bwsaina laikha. Miya khe ekdom 3ta baji khe chebole abo srak kebon se ma tukulaiya. Kebon se ma nuya. Line khol kisa kholok. Nai di twi kisa kom khlai nai le bini thang khai. Ni nai tinta line do. Yang yang bodi bodi khe koita line. Hospital ni khai aini aini line biyang ti abo aini khe biyang thang sa. Misi nosto kai ta sor di tai. Chin mo line ching ma sa ma di tai. Office office obo thang salai mo khai. Nini ayang bo khai ang. Time time nor nor sar busu time rene. Nini sujungni tamono chwng ride, chini sujungni tamono chwng saya. Chwng tabo mano chwng nai salo nai salo. 1 ghonta rina. 1 ghonta o tenki bo kalai no khogwi narmai hangka abo tai khani. Abo chini nini dos ya chini dos. Twi maya, narwk maya, ele abo chini dos ya. Taka waisa, agi waisa na, taka dui bar basar sinai. Dui bar khai, to di kabar khmiya bai. Chini oro simba nwng dui bar mari sinai. Phungo nwng 7ta somoi chini yango 7ta to 8ta ride. 7ta to 8ta ride, waisa lagata speed khe yango rohode, a pare sari go 4ta to 5ta. O dui bar chini ride. Karon nwng 4 din dhore twi si phaya khe jotoni somosya, karon nwngbo sai mano, chwng twi bai se thango. Khina himba twi nango, joto si nango khe, obo thaisa o rangti karon ni ayang ni ek side, abo. Twini tei mungsa mung wngkha langma, phiya twi se jorao kaham khe maya hwnkhe langmao jwngjal phainaino, haini bagwino jolailaijak lukurok uram uram lahar kasuma nukjago Tripura hasteo.